Atu mwa tsatane ndipo muli ndine Jona Pankoko kumapoyamba na imitu yake. Nyengo ya chikhalidwe yokhuza imfa ya malemu Saulos Chilima ndi Lucius Banda yatha dzulo. Akatswiri achenjeza kuti kusowa kwa mafuta agalimoto kutha kusokoneza chuma cha dziko lino. Nkhani zina mfumu ya Kyungu ya Ukaronga ndi Chitipa yalimbikitsa mgwirizano pakati pa anthu ake. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatane. Chikhalidwe yokhuza imfa ya malemu Saulos Chilima ndi Lucius Banda yatha dzulo. Nyengo yafika kumapeto ndi mwambo wa misa yoyera umene yachitika pa bwalo la St. Peter's Clever Parish kumsipe boma la Ncheu. Nkosi ya makosi komani yachisanu idalengeza kuti angona amaseko akhala kukhuza imfayi kwa miyezi itatu. Kuchokera ku Ncheu, Sera Chikwapula walemba ripoti makwerenga ndi Eric Msikiti. Anthu mazana anasonkhanaso pa bwalo la mpingo wa Katolika wa Nsipe m'boma la Ncheu. Mwambo loweruka linali tsiku lomaliza la nyengo yokhudza maliro ayemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima komanso oyimba wodziwika bwino Lucius Banda. Nkosi ya makosi gomani yachisanu inatsogolera amaseko ngoni pa mwambowo umenenso panali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Amaiko Usi ndi akuluakulu ena aboma komanso azipani za ndale. Pamwambowo mkazi wa malemu Chilima Mere pamodzi ndi mkazi wa Lucius Banda Sunganani analutsa limodzi nkhunda posonyeza chikhulupiriro, chiyembekezo komanso chikondi. Kenaka awiriwa anayalanso nkhata pa manda a Chilima. Poyankhula m'malo mwa kubanja Anesa Zuze anathokoza maseko ngoni Heritage kamba ka mwambowo ponena kuti unalemekeza Chilima ndi a Banda. Ndipo mmodzi mwa anthu amene akufuna utsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe anati azakumbukira Chilima kamba kakudzipereka kwawo ku dziko la Malawi. Malemu Chilima anali impi ya nkosi ya makosi gomani yachisanu ndipo anamwalira pa ngozi ya ndege ku Chikangawa pa 10 June chaka chino, pomwe malemu Lucius Banda omwe anali mlangizi wa president pa nkhani za chinyamata anamwalira akulandira thandizo la mankhwala m'dziko la South Africa. Akatswiri pa zamalonda komanso za chuma achenjeza kuti kusowa kwa mafuta agalimoto kutha kusokoneza chuma cha dziko lino. Akatswiriwa anena izi pamene vuto la kusowa kwa mafuta awa likupitilira m'dziko muno. Keli na Polo akufotokoza. Tsopano padusa sabata zitatu kuyambira pamene vuto la kusowa kwa mafuta agalimoto lidayamba m'dziko muno. Edward Chilima ndi katswiri pa nkhani za chuma ndipo akufotokoza mmene vutoli lingayambitsire kukwera kwa mitengo ya katundu. No, I think it's zodziwikira kuti ikhuzidwa kwambiri mwinaso mu mbali zonse za economy. Momwe tizipanga ma decision yeneno kuthandiza akhala busy kukhapa panzere. Momwe khali ma office kapena mpinda khala productive spend time ino yolima tili busy kukhala panzere. Ndi zokhudza kwambiri kuti mina tingane kuti mina singaone panopo impact pomwe tinganga nkhani ya nthawi iyo. Koma tikawerengera bwino bona kuti ma sectors education, health, especially agriculture kuti kumene kwakhuzidwa kwambiri. Powonjezerapo katswiri wa zachuma Marvin Banda adanena kuti vutoli likukula kwambiri chifukwa cha kupezeka kwa mafuta ogulitsidwa pa misika yosayenera amenenso akumakhala okwera mtengo kwambiri. Mafuta atayamba kusowa petrol, tinaona kuti ma minibus drivers anakweza mtengo wa ma minibus. So imeneyi muchizungu timati inflation. Zikuoneka kuti zimene zizi zikakhala kuti zikupitilira mitengo inanso ya zinthu zina imayamba kukwera chifukwa chokuti wina aliyense amafuna kuti akhale ndi ndalama zokafika pamalo pa anzake amene anakwezera. Enanso amatenga mwayi ndi kukayika mtengo patali popyolera muyezo wake. Koma zonsezi zikupangisa kuti ena ake azipezapo mwayi opweteka Amalawi amenewo ndi anthu amene amagula fuel mu zigubu. Mlembi wamkulu wa bungwe la anthu ochita mabizinesi ang'onoang'ono Tennyson Mulimbola wapempha boma kuti lipeze mayankho a vutoli mwachangu. Izitu zapangitsa kunena kuti mabizinesi azilipira ndalama zochulukirapo pamene akufuna kuyenda kupita kumalo oti akaode katundu komanso ndi kubwerera. Chifukwa chonena kuti amene amapanga bizinesi ya matransport ngati kabaza ndi maminibasi akweza ndalama zimene akuwalipiritsa anthu. Zimene zikupangitsa kuti nawonso ochita malonda akwezenso katundu amene amagulitsa. Choncho nkhani ndiyokhumudwitsa kwambiri ndipo ngati bungwe ndikupempha
tikupempha boma kuti chite mwasangasanga kuti vuto limeneli lichike potheratu. Pakadali pano atsogoleri sadafotokoze za nthawi yomwe vutoli likuyembekezeka kutha. Mfumu yaikulu Kyungu ya maboma Karonga ndi Chitipa yalimbikitsa mgwirizano pakati pa anthu ake. Mfumuyi yati mgwirizano ndi mtendere ndi zofunikira kwambiri pa chitukuko cha maboma awiriwa. Mfumuyi yanena izi pamwambo wa chikhalidwe wa anthu ochokera maboma awiriwa omwe wachitikira mphepete mwa mapiri a Mbande m'boma la Karonga. Kuchokera kumeneko Sam Kalimira ali ndi ripoti. Pomwe mtemi wa batemi Kyungu amafika pamalo a mwambo, anapereka chidwi kapona kuti azibambo ena anamunyamula pa mpando wake, zomwe sizimakonda kuchitika mdziko muno. Kyungu anati Amalawi ndi amodzi ndipo akuyenera kugwiritsa ntchito njira zabwino zopereka mavuto awo osati kunyoza atsogoleri. Iwo anadzudzulanso mchitidwe wa zipolowe pa ndale, komanso anthu kutengera malamulo m'manja mwawo maboma awiriwa, ndiponso anati ndi okhumudwa ndi kuchuluka kwa anthu omwe amangodzipha ndi kuphana komanso umbanda, ponena kuti zoterezi sizingamange mudzi. Koma atakhala limodzi mwaphe momvana mwaulemu mwachikondi mogwirizana chifukwa pali mtendere. So umozi, chikondi ndi kugwirizana na kulemekezana kumabweretsa mtendere. Sipikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Godani Hara, omwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera, anagwirizana ndi Akyungu ponena kuti Amalawi akumaphunzira zikhedwe zina zakunja zomwe akuti zina zimachititsa kuti anthu azisoweka ulemu makamaka pakati pa chinyamata. Zimene zonse zazitaya tikumatenga chikhalidwe ngati zinthu zachimidzi. That's why tikupeza kuti ndi mavuto mwina amene amanena Akyungu kuti ana akumangozimangirira pena chifoti akukanika kuno kuti ndapezana ndi vuto ndipange bwanji, sakumatha kudzoti mavuto amapezana ndi aliyense. Pakadali pano wapampando wa chikhalidwe cha anthu Karonga ndi Chitipa a Marumbo Mwasinga anati apitiriza kukonza mwina mofoka ndi cholinga chona kuti miyambo yotere idzipitirira kukhala yabwino, ponena kuti mathandiza kubweretsa pamodzi anthu amaboma awiriwa kuphatikiziraponso Amalawi onse. Mwambo wa chaka chino amasangalala pansi pa mutu woti umodzi pakuthandizana komanso ulemu ndi chilungamo kwa wina aliyense. Kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi Abdul El Kader Naji wati atola nkhani ali ndi udindo olimbikitsa ubale pakati pa mayiko awiriwa. Anaji anena izi pa zokambirana zimene anali nazo ndi atola nkhani a nyumba zowulutsira mawu South Times ndi MBC mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anatsindika kuti atola nkhani akuyenera kulemba zinthu zimene zingapititse patsogolo chitukuko m'mayiko. Pazokambiranazi atola nkhaniwa anachezanso ndi nzika za mayiko a Morocco ndi Germany zimene zili mdziko muno zitayenda kuchokera ku Morocco pa njinga ya Kapalasa. Bungwe la amayi ochita malonda la Commerce Federation of Women in Business lalimbikitsa amayi kuti azikhala ndi business zodalirika. Wapampando wa bungweli kuno ku Malawi Selina Mwene Lupembe wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pa maphunziro amayi ochita malonda osiyanasiyana. Rebecca Chincheka Matemba walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Blessings Mpinganjira. Amwene Lupembe ati azimayi mdziko muno ali ndi kuthekera kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko podzera mu bizinesi. Iwo ati bizinesi ili ndi kuthekera kothetsa umphawi mdziko muno. Kukhala kofunikira kuti opanga malamulo azimayi amene malamulo ayenera kuti agwiritse ntchito kumakhala pansi pafupi kukumbutsana kuti malamulo aja azigwiritsa ntchito kuti mwina mabizinesi azimayi kutha kutukuka, kuti mwina atha kumalozeka kuthanso kulemba anthu ntchito komanso mwina kwasiranso ana athu amene ife tikatopa.
Evelyn Kamanga omwe ndi mkulu wa bungwe la Gracia Machel ati zomwe bungwe lawo likufuna ndi kupititsa patsogolo mabizinesi amayi mdziko muno. Ife timagwira ntchito ndi azimayi a business kuwathandiza kuti athe kupeza ndalama zotukulira mabizinesi awo, komanso kuwathandiza kuti akathe kupeza misika ya katundu wawo m'Malawi muno komanso kunja kwa dziko lino. Ndiye timaphunzitsa kudzera programu yathu imene timayitcha Ignite. Akamaliza pamenepo timakhala ndi makochi amene amawasula kuwathandizira kuti akakonze zonse zimene zili zolakwika kapena zimene zikufunika kukonza m'business mwawo. Bungwe la business la Confab linakhazikitsidwa mchaka cha 2022 pofuna kulimbikitsa amayi omwe amapanga business zosiyanasiyana. Mukuonera nkhani mwa tsatane pa Kanema wa Times, tindi zambiri tikangonera izi. Yabweranso ndi moto yaikulu kuposa chaka chatha. Ndalama za Nkhani kwa matini wosewera adayiphule chaka chino ndani. 30 mita Airtel Libe Size madolo mwakonzeka. Airtel Top 8 za madolo. Battling for the price. Airtel Libe Size. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy for a healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. Sonde popopitirira ndi nkhanizi akuluakulu amene amayendetsa mpikisano wa kwachema Fixed Deposit Promotions pansi pa Msilikali Sacco alonjeza zabwino pakati pa asilikali. Modzi mwa akuluakuluwa a Oswell Kaseye wati izi zili chonchi kamba kuti mpikisano ukukula tsopano. Kaseye ayankhula izi kuzomba pomwe amapereka mphoto ya galimoto kwa msilikali wa ku Kobe Barracks a Jacob Kaunda amene wapambana mphoto yaikulu mpikisanowo. Kuchokera kuzomba mtolankhani wathu Jason Malowa walimba ripoti mwa kuwerenga ndi Daniel Zimba. The Honda Freed imene inali kwachema Fixed Deposit Promotion Grand Prize is going out to Last Kopolo Jacob Junior Kaunda. Kopolo Jacob Kaunda wa ku Kobe Barracks kuzomba sanayembekezere mmene akuluakulu aku Msilikali Sacco amamuwuza kuti wapata galimoto mu mpikisano. Iye wapata galimoto la mtundu wa Honda Freed mu mpikisano wa kwachema Fixed Deposit Promotions pansi pa Msilikali Sacco. Mmawu wake Kaunda wati chimwemwe chake ndichodzala saya potsatira chipambanochi. Aine chisangalalo changa ndi chachikulu chifukwa simayembekezera. Pachiyambi ndimangoyesa kuti kuli promotion ya chani ya kuli fixed deposit ya kwachema ndinali ndi ndamene yakindati andingoyesa mwina sindizikoza khadi zoona. Mulendo olemekezeka pa mwambowu wachiwiri kwa mkulu wa Zomba Airbase a Brigadier General Harrison Kandula
wati mpikisanowu ukukula. Alowe nawo mpikisano umeneyi ndipo alimbikitse ndithu mtima umenewo woti athe kusunga ndalama zawo kuti zathandize kuti patsogolo pano amazipanga litaya ngatafuna kuti amange nyumba olo china chilichonse choti atukule moyo wawo adzatokhala ndithu ndi poyambira osati kungodalira zimene angalandire pa retirement yawo. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu akumsilikali sako a Oswald Kaseke wati anthu ayembekezereza pamwamba. Ndife okondwa kwambiri ndipo taona kuti maera amene ayenda bwino chifukwa cha anthu ayenda bwino chifukwa kuti tikuyang'ana kumene tachokera amene tayendera tinayamba kupereka njinga ya moto tinapereka Mazda Demio last year, this year tapereka Mazda Freed Honda Freed rather, and tikuona kuti kutsogolo koso tikhala tikupitirira moteromo komanso tikuona kuti ngakhale ma numbers anthu amene akulowa madraw amenewa akuchulukira. Ena mwa anthu omwe apambana mu mpikisanowu ndi a Sergeant Burton Mwenda omwe apeza mphoto yachiwiri ya gas cooker, ndipo a Kingsley Moniwa apambana Smart TV mu mpikisano omwewu. Chitseka Foundation yalimbikitsa anthu m'madera kutenga nawo mbali pa ntchito yoteteza chilengedwe. Mkulu wa bungweli a Prince Chitseka wanena izi ku nkhalango ya Michiru pamene amakhazikitsa ntchito yolimbikitsa kusamalira za chilengedwe. Gift Sitima walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi David Katama. Dziko lapansi likukumana ndi ngozi zosiyanasiyana za chilengedwe zomwe zikufunika kugwirana manja, atero Achitseka. Iwo anati mpofunika kuti eni mdera akhale ndi chidwi chofuna kuchepetsa ndi kupewa ngozizi. Chidwi chathu chiliponera kuti tinaona chidwi chimene anthu amu community munomwe ali nacho kale kuti initiative yopanga conserve malo ano inayambika 2019 and amabwera kuno kumwa unyinji onse, as you can see osewa abwera tapeza ali kunkuno so kuti iwo anayi ndi chidwi pakokha kuti ifewe kuti tibwere anthu akunja normally amene kuti anthu ankatiwo akhaliso ndi chidwi pakokha. Mlangizi ona za nthaka mboma la Blantyre a Charles Mthyoka anati anthu akakhala ndi chidwi ntchito imapepuka ndipo sachedwa kuphunzira njira zotetezera nthaka. Imeneyi ndiyothandiza kwambiri chifukwa wasonyeza kuti umwini anthu akunoko adziwa vuto lawo. Akadziwa anthu vuto lawo kumakhala kosavuta kugwira ntchito imene akufuna yachito kukondera lawo. Ndiye ntchito imeneyi ndaona kuti kunoko anthu asonyeza kuti ali ndi chidwi ndithu afuna kuteteza nthaka yawo, ndiye anthu amenewa kwathu nkungu alimbikitsa. Amaliko Chikaonga ndi mkulu wa anthu amdera la Chiromoni omwe amasamalira za chilengedwe. Iwo analothokoza. Ife chinatipangitsa kuti tiyambe kugwira muno ntchito mu nkhalango ya Michiru ndi kudandaula kumene tinali nako kuonena kuti nkhalango imaonongedwa osatetezedwa. Inde tili nawo marenja a forest koma ntchito yawo si inalionena kuti anthu ononga kuchuluka ogwira ntchito akuchepa. Ndefe tinachitenga ngati chinthu cha mtengo wapatali kunena kuti okay, chinthu chindi chathu anthu amuno mu community tiyeni tipite tikachiteteze. Ndi pamene tinabwera muno 2019 kuyamba kuyang'anira nkhalango yathu. Kudzera mu ntchitoyo bungwe la Chitseka Foundation likhala likupereka upangiro osiyanasiyana osamalira za chilengedwe kwa eni mdera. Kampani yojambula zithunzi ya Zia Creations yapereka thandizo la ndalama zokwana 1 million kwacha ku chipinda cha udwala cancer ku chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe. Modzi mwa akuluakulu ku chipatalachi Arezen Mzikamanda wati agwiritsa ntchito ndalamazi pogulira katundu osiyanasiyana othandizira nawa. Thandizo imeneyi ndiyofunika kwambiri. Timapereka mankhwalo osiyanasiyana ndi thandizo osiyanasiyana kwa ana amenewa koma zonse sitingapange tokha. Pali zakudya zolimbitsa thupi zimene ana amafunika zoti inda chipatala amapereka koma sizikwanira kwa nthawi yonse imene ana alili fuka mafoka kwambiri matenda a cancer. Komanso pali zinthu zimene amene mwana amene okhala mwana ndiye pali mabuku amene umalembamo mipira kuti azisewera zonsezi thandizo imene timazipititsa umene koko kuti tithandiza nawo kuti akhale ana komanso akhale ndi thandizo yokwanira ya zakudya zolimbitsa thupi mawo. Ndi chithandizo ngati cha Zia Fit Vision chimene atipasachi chipita malo amene kuti chithandizire kugula zakudya ndi kuwathandiza nawo kuti azikhaso amphamvu. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku Zia Creations a Matthews Kamaliza anati kampani ndiyo dzipereka kuthandiza ntchito zosiyanasiyana. Ana amenewa ndi ana ngati mwana wina aliyense m'Malawi muno
ngakhale pali nthenda yopsa ya kansa imene inagwira ana amenewa sinde kuti moyo wawo watha. Nthenda ya kansa ngakhale imatenga nthawi ikakhala kunena kuti ikulandira treatment komanso ikulandira chisamaliro chabwino zimatha kutheka anthu kuchira ku nthenda imeneyi. And kumalo ano akugwira ntchito yabwino kwambiri anzathu achipatala kuthandiza ana amenewa. Ndizofunika kunena kuti pamene akupititsa patsogolo miyoyo ya ana amenewa azikhalanso ndi chithandizo chosiyanasiyana chimene chimathandizira kuti ntchito imeneyi izikhala yofewa komanso yophweka. And Fazia Creations tinaona kunena kuti pamene iwo akupangapo mbali yawo ifenso ngati amakampani ifenso ngati amabizinesi ifenso ngati amalawi okhudzidwa tithandizepo. Ndipo nkhani zathu ndizomwe zikumatisiyana na insomiti yake. Nyengo ya chikhalidwe yokhuza imfa ya malemu Saulos Chilima ndi Lucius Banda yatha dzulo. Akatswiri achenjeza kuti kusowa kwa mafuta agalimoto kutha kusokoneza chuma cha dziko lino. Munkhani zina mfumu yakulu Kyungu ya maboma akaronga ndi Chitipa yalimbikitsa mgwirizano pakati pa anthu ake. Mutha kupeza nkhani ndi zina zambiri pa makina internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi, masopo chita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine John Pankuku, mawabwino.